Okay mga kasin, hindi nga ro din na amuen no anya met ti parikot iti biyag deti problema apagayam tayo nga taga Hawaii ni Manong Macario. Ket hindi nga ro din denggen ti panakaibasa ken panakaidrama na. Okay? Sagudayan nga ro ti surat ni Manong Macario. Dear Kasin, sakbay man ti amin, idanon ko man tinabara kablaw ko katakeng agserserbi di Tanemars Studio. Kas namin tayo nakablaawak, dagiti padak nga dumdungeg, nang ro nakadagiti na ayat nga sponsors. Ilinged daklatan itinagan a Macario. Agtawenag iti 50 agnanaedak ditoy paraiso nga kunada wenno ditoy isla iti Hawaii. Nabayagen adumdumngegak kadagiti programa yo iti Facebook kasinyo. Ngimidiawang pwede iti Facebook. Avid fan nako ni Manong Nemi iti radyo. Ora iti programa na dito'y Hawaii kat mangmangigan mi. Naawis met tiriknak nga mangisurat iti pakasaritaak ngamin ket addaanak iti parikot. No irugik idi kaububingak aket adua. Adu ti naglablabasa kon nga pada si tibiyag. Ti kinagpaisuan na kasinyong ket pakapamitlokon nga agasawa. Wen kasinyong namitlo akon nga nagasawa, di damo naaddaan kami iti maysa nga anak. Nga midyagangay, adadgiti saan mi nga pagkinaawatan nga agasawa, nagdiborsyo kami. Ket kasti ko naadaan kami iti maysa nga anak, iso ni Paul, nga aging gayta, ket baro pay laeng. Iti may kadwa nga panagasawa kasinyong naadaan kami met iti dua nga anak. Nga itaket pasigdan nga addan asawa da, addan pamilyada. Di dahito yung atawen ko, ado ti agkuna nga napigsak pay laeng. Apay ka nung Jack sumapol iti may katlo nga asawae. Aglunek kasi nyong nga narigat ti agmay sa iti biyag. No pay kadindenak ni Paul nga inauna nga anak ko ta. Kayat namot nga makipagnaid kanyak ni nanang na at adan sa bali a pamilya ni nanang na. Ngem sa bali lang deti adda katakta ko nay mo iti biyag. Ubi nga kanumot pay. Mabalinak pa lang bumirok iti may katlong asawa. Ado kanumot dagiti Pilipina nga gumawgawawa nga maaddan iti asawa nga Hawaiano akas kanya. Alisto kanu lang ti bumirok. Uray no ubing nga amang emiti siya. Inkadeng ko nga rod kasinyong idi nga sumapol iti may katlong asawak dita Pilipinas. Ket dito'y nga namamok ni Divina, babae ni ti Facebook. Kaprobinsya ak metlaeng ni Divina, nga inreto kanyak iti maysa nga katrabahoak. Nabiit kami pa nga agchat-chat idi ken ni Divina, idi ta manugot adagos nga makikalay sa kanyak apaman nga agawid akkano dita Pilipinas. Ket syempre no asawaek alaik tumad dito Hawaii. Ti amo gidi kasinyong ket ison ti agbalin nga katakta ko nay ko iti biyag. Ti agbalin nga may katlong asawak. Ti amo gidi ket awanen ti dumte nga parikot. Ngem nagbiddutak. Tanagbaliw ti amin idi naamuan ni Paul nga anak ko nga addan na birokak a babae nga asawaek. Dito'y kuman nga rod arugyan ti agsalaysay.
Hey, Dad. Oh, Paul, Barok. Masan sana makita ka nga? Igem mo ta cellphone mo. Saan man akas idi? Dati-dati man manukalay nga makita nga nakigem di cellphone mo, Dad. Adalaing kachat ko, Barok. Ha? What? Adda kachat ko. Sino man ti kachat mo, Dad? Adda nga roti namamok nga balasang iti Pilipinas. Yan na ibagakbat king kaidin ngagsapsapula kiti agbalinto nga may 3 nga asawak saan ka di. Really? Ay, kitaik man, Dad. Ne, apeng naskin nga kita ay kit siyempre kilatisik ang mga nugun-gun dawayan nakalaing dayta nga babae. By the way, what's her name? Nakulit ka. Dahito yun Divina tinagan na. Balasang palaeng, taga di probinsya tayo matlaeng. Kanapin nga naskin nga kilatisan Barok kat amukmat ti kumilatis. Ayot narigatin na, Dad. Sabali ti panawinitan. Sabali ti babae itan di Pilipinas. Makikalay sa daking ka and then when they get what they want and they don't need you anymore, they'll just dump you. Ha? Patsim nga ro, Dad. Nga dayta nga lang dayta nga kinaubing na. Oh, patsim nga rod, nga someone your age ti pakainlaban na. Anya ti kahit mo kasawin, Paul. Lakay kan, Dad. Amok nga amom, nga makikalay sa laing dayta nga babae king ka because she wants to come here to Hawaii. Kat manano ko Manano ko no kahit natubay dito Kat at least matulungak pa isuna. Uwe na, Dad. But she doesn't love you. Kat masursuro na tulat tamat nga ito na, Barok. No, Dad. Imposible dayta. Amok, when the time comes that she can divorce you, poof, she's going to divorce you. And take note, she's gonna take half of your money, Dad. Alain na ti kagudwa ti kinabaknang mo. Iso nga sa andak nga paritan, no i-background check ko dayta nga Divina, Dad. Concern naklaking ka. Nakadado nga sa Malama ka amo ka. Kitaim ne. Kitaim, panagar-arwat na pailaing nakadisdisente nga babain. Uray kitaim di kita pos na. No, Dad. Let me do my thing. Syakti makaamo nga mang background check dito nga babae para langin keng ka. Pinabusuyak nga rod ni Paul kasinyong tikayat na mapasamak. Amok nga awan met ti madi nga maamuan na may panggap kin ni Divina. Kasti ko na kenkuha na amok met ti kumilatis iti ti tao, ti babae. Nakachachat ko mat. Ken uray iti apagbita panawen. Nakitak mat nga kasla inosente ni Divina. Kayat na lang talaga ti umay dito Hawaii, kayat na ti makiasawa. Ken pacheck kasi nyong nga pudno ti ko na ni Paul nga sa anak nga ipatpateg ni Divina. So what? Amok nga no adanton dito Hawaii, maaramid kon ti amin tapno no masursuro na nga ipateg. Saan ka di? Iso nga pinabusuyak lata ti kayat ti anak ko nga mapasamak. Nga jakon pinanunot pa'y noan niya ti agbaling nga bunga day tangaramiden na. Kaya ti may sang aldaw. Api nga, di namatla sungbatan dagiti tawag ko day nga Divina. Ultimo message ko. Babasa namat ang saan na nga replyan. Yung kadigiti na udi nga message ko, di na pa nga binasbasa. Api nga ta. Adda nga tayo naramin ti Paul. Kinasarita na kadi ni Divina nga sardingan nanti makicommunicate kanya. Adda kadi na doktalan ni Paul nga madi nga maipanggep kini Divina. Iso nga binagaan na nga saanan nga sungbatan dagiti tawag kin text ko. Mas daawag. Sipod idiimbaga ni Paul kanya nga imbestigaran na ni Divina para kanya. Tapno masigurado na nga sa anak nga gungundawayan. Kastoy maten tinapasamak. Kas lalikliklikan nakmeten ni Divina.
Masapol ka sa ritak ni Paul. Into no sumangpet manipod iti pagtrabahuan na. Agsarita kami. Amwek noan niya tinapasamak. Agpudno ka man kanyak, Paul. Dad, kaya't ka nga kasalita. Sipudi, Dad. Ha? Sakpe nga ibagam tiket mong ibaga. Kaya't kami takasarita, Dad. Anya, ikinagpaiswan na. Pacheck, nga da pakayanigan neta ibagam kanya. Dahil ti ibagakmet king ka. Ha? No kasta. Dad. Pakawanin na ko, Dad. Oray saan mo pengeng bagano. Anyat nga po nga agad daw kat pamakawan ko barok. Kaslab mo kon. Dad, let me explain. Kaya nada ko makayat ko ipakasaritakin ka. Ha? Tawagak laing. Oh, hello. Dito yan. Adan ni Dad. Kasarita mo ni Suna. Dad. Kasarita na kayo ni Divina. Ha? Ni Divina. Yes, Dad. Pudno harot ti atap ko. Paul. Hello. Hello. Divina. Manong Macario. Manong? All of a sudden, Manong ti awag mong kanyak. Pakawanin na ko, Manong Macario. Anya ka diti basol mo, Divina. Saan ka nagbaling na napudnuking ka? Adan na relasyon mi ka ni Paul nga anak mo. Ha? Tsak na igawid tirik na nga agayatakin ko, ana. Di amo kiti no masursuro ka nga ayaten, Manong Macario. Him talaga nga saan. Nga mapay nga rod ngayon manugot ka nga kalay sata. Sakbay nga namamumpay ti anak ko, Divina. Pakawanin na ko, ma. Saan ko ngayon gagara ti amin, Manong Macario? Agpinpinateg kami kay ni Paul. I'm sorry, Manong Macario. Dad, awanin tinasken pa nga pagsaritaan mi. Nalawagan ti amin kanyak, Paul. I'm sorry, Dad. It's okay. Dad, talk to me. Kasarita na kuma. Ungtan nak. Pagsawsawaan nak. Nung nasakit tinakim mo, yell at me. Punch me if you want. Saan, Barok? Saan kong aramiden dayta? No ipatpatig mo nga agpaiso ni Divina. Kahit patsyem nga ipatpatig na kamit. Awanen ti maaramidak pa, ino di awaten ti kinapudno. Agyaman ak, Dad. Sapay ko mata mapakawanak to. Sapay ko ma, Dad. Dad, Manon nga rabi nga agbarbartek ka. Okay lak lain paro. No, Dad. Masapul nga agsarita ta. Diyak kahit ti kastoy. Dad, I'm sorry for what happened. Pakawanin na kumano at kasi man tinagtungpalan ti amin.
It was not my intention nga agawin ken ka ni Divina. At first, I just wanted to check her out. Kahit ko lang nga maamuan ti background na napudnumet laking ka no saan nakagundawayan nga minkit concern na ken ka, Dad. Amok barok, amok. No, Dad. Hear me out. Dinggan na lang, Dad. Bakit iti pa nagsarsarita mi ken ni Divina? Over the past few days, sa balimet ti marikrik na ken ko na, Dad. Amumet, Dad, nga ore siya kitagsap sa apulakmet iti asawae. At may age, kaya't kumitin tagsimpa, Dad. Nakaswiswit kanyak ni Divina. Bayat niya kachat-chat ko. When we talk over the phone, nalag-antirik na kenkwana. Nagpudno kanyak ni Divina, Dad. Tapno lumag-antirik na yung. Tapno saan kay ko mga maluksaw. She never loved you, Dad. Awa na pulos ti intensyon na nga mangayat king ka. She even admitted to me, Dad, nga kaya't nakalain nga asawain tapno makaumay dito Hawaii. But in her mind, panpanunutin nan, nakalpasan ti amin, i-divorce na ka. And Dad, Jack kahit nga mapasamak ti kasyay. Ken Jack ba't mababalaw ni Divina? Dad, ubing nga amang isunang imsika. Most of the time, someone like her, someone at her age, narigat na nga sursurwen nga ayatin tikas ken ka, Dad. You're almost 60, Dad. And she even told me na pinilit ka nulaing dagiti naganak ken kwa na nga umanugot ken ka. Stunan. Inawat ko ti amin. Saan nga nasken nga ilawlawag mo pa. But Dad, I want you to accept the fact that Divina is going to be your manugang. Ha? Dad, awatin ko man ti amin. Diyak kayat nga agririta. Diyak kayat nga ada problema ta nga agama. It's okay, anak ko. It's okay. Inawat ko ti amin. At itad ko ti bendisyon ko kada kayo. Ngem amum ka din ni Divina. Yes, Dad. I know her already. No kasta. Naragsaka para kada kayo, Paul. Agyaman ak, Dad. Agyaman ak unay. No pa'y imbagak nga naragsakak para kadakwada ko na ngem saan lata nga saan ko lata nga mailinged tiluksaw ko kasi niyong itinapasamak. Kasla na upayak payen asumapol manen iti agbalin nga katakta ko naynay ko. Banag nga nadlaw ni Paul. Dad, ure no saan mo nga ibaga kanyal? Amok nga pala sakit tinakim mo. May banak lata barok. Okay lang, I can manage. No, Dad. Kaya't ko nga agragsak kamit. Kasi ti kinaragsak ko. Anya nga ro ti maramidam. Dad, adda iretok ken ka. Ha? Iretok ken ka ti kabsat ni Divina. Dati imanang na. Dati inauna nga kabsat na. Ni Agnes? Ya. Amamom ni Agnes? Kat siyempre Kat siyempre inamok ti pamilya ni Divina. Idi. Amamom gayam. Wenang adan nobyo ni Agnes. No, Dad. Nagsinada ka nun. Kat naamuan na ti amin maipanggip kada kami kini Divina. And she said, she's interested to know you, Dad. Kaya't nakanong muna ka. Ha?
And she's even willing to take Divina's place. No kaya't mulaing, Dad. Nakasagana ko nga makikalay sa king ka. Takayat nakanumit ti makaumay dito Hawaii. Ni Agnes? Yes, Dad. I'm sure it's okay with you nga natataingan ni Agnes ngem ni Divina. But she's okay, Dad. According to Divina, nasayaat kanumit ni Manang na. Although, amok nga adan nagbalin nga nobyo na. So, don't expect too much, Dad. Anya ti kahit mo nga sa Paul. Well, it's obvious. Makita mo't siguro, Dad, nung nakikita mo ni Agnes. Agdumadakin Divina. Ti panagar-arwat pa ilahin kit medyo mas liberated ni Manang na nga Agnes. Ken segod ka ni Divina kit awan pa tinagbalin nga nobyo na. Kastamat timbaga na kanya kidi. Idinto nga ni Manang na nga Agnes. At dan nobyo na idi. Angim awan da kano'y tandan. Iso nga, kontakin nyo, Dad. Iyad mo iso na ti Facebook. Kachat mo. Kat alo ko yung tirik nana. Nupay kayat na nga talaga mo. Ti makaumay diti Hawaii. Go, Dad. Go on. Dad. Saan man nga da kayo ken Divina tinagkagasat. Amangan no ni Agnes ti talaga nga naikari para kada kayo. Sige, Barok. Kasaritak to ni Agnes. Yes, Dad, yes. Please. Tapno agragsak kayo, met. Kasti kinaragsak ko, Dad. Nangruhi din ti komunikasyon mi kani Agnes kasinyong aging gay manugot nga makikalay sa kanya. Inamin na kanya nga arapaap kano ti pamilya daglalo dagiti naganak kadakwada nga addamay sa kadakwada nga kakabsat ti makaumay diti Hawaii. Ngam gaboy ti napasamak nga panangibawing ni Divina tirik na iti anak ko nga ni Paul ti panangibabawi na titulag mi idi. Kasla kayat met ni Agnes idi nga iso ti kasukat ni Divina. Kasta unay tiragsak ko kasi niyo. Aglalo di kanayon kami nga agchat-chat ket ditoy nga mas nga namamok ti kinatao ken ugali ni Agnes. Agingga nga nagdesisyon na nga agbakasyon dita Pilipinas tapno ikasarkon ni Agnes. Dinaamuan ni Paul ket simurot kanyak takayat nakanumet nga mamit iti personal ni Divina. Sadan to kanulag kalay sa indon sumarsaro nga panagbakasyon min. Palubusan na kano nga syakti mo ng agasawa. Tama di mo't no aggadan ti agkabsat nga agkasar saan ka di. Naragsak ka kadimit laeng, Agnes? When, Macario? Ulay siyak. Hasta unay tiragsak ko. Diyak yung pagarup. Na napimpintas ka nga amang iti personal. Naita ka manin. Kanayinak lang ang luklukwen. Kitagpay sumen. Sikat ka pipintasan. Iti amin. No, second choice naktupay. Ha? No saan nga nagbabawi ti kabsat ko ni ading ko nga Divina? Siguro sa anak pa nga napansin.
Ay, isa nga po no dayta. Siyempre, ni ngayon divina team mo na nga namam mo. Ngayon siguro no, sikatim mo na nga namam mo. Sikatim mo na nga nakachat ko akit. Baka Jack mapansin ni Divina. Sika nga talaga makaroni. Ha? Makaroni? Apay ka makaroni ti awag mo kanya. Kasla nga rin makaroni, tanagan mo nga makaryo. Ay, sa, anya. Di mo ka di kayat? Nasamit ti makaroni. Kaanya nga rin ti awag ko king ka. Agnes. Makaroni met? Makamukan ang. Amukon. Anya. Buko salad. Mayat met. Ngamin ket napudaw ka. Kasla buko salad. Keture met sika, napudaw ka met. Kasla makaroni. Iso na laing tatay makaroni nga nabayagan nga na i-ref. Ha? Ay, kunak lang. Sika met. Si kamat na tiya, buko salad, nga nadaroy. Apay nadaroy. Nagimas ka nga igupan. Si ka nga talaga, laklakayan ka. Samoy baga nga laklakayan, ha? Taga-Hawayak. Amom tikas nga edad jay Hawaii. Kasla digiti agtaw-tawen iti 30 diti Pilipinas. Ha? No kasanot kinarugso, digiti agtawin iti 30 dito Pilipinas. Kasi mat pailaing ti karugso, dagiti kas kanyak iti Hawaii. Ha? Apay? Apisab sa bali kay ka di Hawaii? Uy, sa bali di Hawaii. Paraiso ko naman. Nakasagana ka din? Iti damo nga panagkanaig ta. Ti kinagpaiswan na makaroni. Agnet nervyosa. Ha? Apay met buko salad. Apay nga madanagan ka. Awan pa nga minti patas ko. Anya? Di mat naadang ka idin tinubyo? Buko salad? Uwin angin na kinubyo ak. Ngayon masaan ko met nga impaay ti amin ko. Itinagbaling nga nobyo. Talaga? Lukas ta? Wen? Biryenak pa'y laeng. Ho? Ha? Jack, di mo ninamnaman niya. Ngamin, sa bali siguro ti pinanunot mo. Siguro, imbasar mo kandag iti panagar-arwat ko. Ay, saan mo't kidi? Nung gaputa at danubium idi. Akit, inamnamaklatan nga da napasamak yung awan pa'y. Isong arti nagsinaan mi ti ipilit na nga da mapasamak mi. Idinto nga awam mo't pa'y trabaho na. Ha? Ngimsi ka? Hawaiano ka? Iso nga'y manugot ka makikalay sa king ka. Pudno nga ipatpateg ko day dinobyo. Awam met serbiti pateg. No dinak to met lamabiyag. Katsyak, ipatpateg na ka din, buko salad. Uwen makaroni. Ipatpateg ka. Oh, naggasat ako. Imbaglaing. Ha? Anyan yung imbaglaing yan? Awan. Oh, urugyan tagaro din, buko salad. Aglalo nga rin bugsuwa kita. Siyak gayam ti damo nga lalaki nga makatagik ko akig ka. Agner-nervyos ako naklang nga rude. Saan ka matanaga? Saan ka agnervyos? Inayadek lain. Napadasak mo't kidim. Tiyan niya. Napadasak ko ti nakinaig iti virgin. Amo ko nagitilikli ka. Kas na nakasaksakit mo. Ay saan? Kas di ko na inayadek lahat. Naglok ng dagiti bibig mo.
buko salad. Kasla kalukning ti agar-agar. Nagsamit. Kasla ti digo ti buko salad. Anyan nga swerte. Naggasat ako. Una yan? Ay, apay. Daytoy ati barukong. Uray no nakaida ka nakabukbukal. Ha? Saan ka di nga nabukal ti duma? Ay, saan na? Marigrig ayan ta. Siki ganda. Ti barukong da. Inimsi ka. Nakabukbukal. Mabalin nga. Gaman, mabalin nga. Kit mabalin ata gasawatan. Oh, yes. Macaroni. Buko salad. Agore ka tagpanunutakpay. Ti anya. Digiti ingredients ti buko salad. Jak malakip digiti ingredients na. Dito laing nyug ti amo. Tay buko kunak ko. Agim umanayan dito buko. Dito agar-agar. Kan dito tubog na. Ay dito sabaw na. Nagsamit. Wow. Mabalin ka din nga ibabakon dito. Pantin. Alangan man ka saan mo ibaba, di nasaksakit ton. Ay, uwan mit gaya. Ipakadak lang. Saan mo nas ka nga ipakadan, macaroni? Gasawatan. Sa bagay. Diyak kami mapagsusurot ter aramidik ta. Di ka nagpaison na kat. Italaang nga mo. Ada makanahay ko nga. Kas kaubing mo. Ha? Di mo takapadas ka ni ti virgin nga kunam. Wala nga virgin nga 50 titawin na. Agdumalaeng. Tay 50 tawin na a virgin. Ngem ti kasking ka nga 26 years old. Kasta ka di? When? Oray virgin. Medyo... kasla kumadati. Kasla kumati kaluto. Nakasking ka. Kanda tiya, na irehit-rehit laeng. Wow! Wow na wow nga talaga. Anyat wow na wow. No idikal man ket pink na pink. Deto'y mat. Semi-pink na pink. Anya nga semi-pink na pink. Basta, semi-line. Tilada ka. Ala. Tapos saan ka marigatan. Tapos saan ka masaktan. Divina. Ay, Divina. Agnes. Sorry. Pagbabasaag na umuna. Tapno nagalgalis to no isarat ko na armas ko. Nasakit sa amot macaroni. Saan? Palubusan na. Jack itulok nga masaktang kaunay. Anyang arteramidem. Ay, anya dayta. Parwarek. Anyang parwarem. Parwarek deti all-purpose cream mo. Anya? Iwaras ko ti all-purpose cream ti makaronik. Ano?
Anak pa yung yung. Basta, aramidin ka din ti. Kaya't mong aramidin, makaroni. Abos ta agdadanagak. Basta, saan may palubos nga masaktanak unay, ah? Yes. Yes. Buko salad. Oh. Makaroni. Buko salad. Oh. Nagganas gayam. Nagkana. O, taytan, nabasan. Saan ka unay nga masaktan? Oh, dahito yan. Oo, aping kasta. Oo, aping ka. Kasla, nakigtot ka. Buko salad. Diyak kami ninexpectar nga kasta tilangana. Dahitoy? Uwin. Aping kasla. 50-80 tawen mo. Ket? Medyo adar. Saan mo nga mailibak nga adar medyo kulkulubot ti kudil mo. Kaya gagangay at 58 ko garuden ak senior citizen akton. Uwin ang aping nga kaslang saan mo nga agkulubot dayta. At dayto. Saan nga talaga nga agkulubot dayta. Awan ti wrinkles na dayto aglalo nakainga rin. No anyat lang ti armas ti baro. Di ti barito. Kasyay mo ti lang ti armas ti kaskanyak kalakay. Kasyay kaya. Diyak pa kami nakakita iti aktual, real life. Kahit mo sawen, damom di makakita, di kastoy. When, makikita klain ti video. Agpadagayam, natikot barito ken kasta. When, naim imas laeng no lalakayanan. Ta, adun ti experience na. Kasanokor nga maibaga, maigidjat ket ahomet pay padas ko. Ayun gaya man niya. Ket ikang ka na ti padas mo. Agnes, buko salad. Inayadim lang, makaroni. Ket uwing, anay ko. Naglit agpaiso nga birhen ka pailain. Angim nakastriken. Anay ko nagsakit. Nariknak. Nariknak tayo nabriyat. Gapo iti dahita. Ad-adan nga ipatig ka. Buko salad. I love you. Anay ko. Anay ko. Ano samlaeng. Ano samlaeng. Ano samlaeng buko salad. Anay ko. Anay ko. Nagalit tumot. Nagalit tumot ngamin. Nagalistok. Naglipas. Nalpasin. Wait. Nalpasin. I love you, Agnes buko salad. I love you too, macaroni. Nabartek ka manan nga si Bang Pet Paul. Dad. May kalawas laeng nga nagsublitan to ni Jay Hawaii. Isarding mo kumantagin inom. Nagsubli ka tayo to man Jay Hawaiian. Nagsubli ka to trabaho mo. Saan da nga paritan nga aginom, Dad? Kinapay kasla jackpot makitkitan nga kakuykuyog mo ni Divina. To hell with that lady, Dad. Anya. Nagapakay ka di. Kagurgurak na siya nga Divina.
Ha? Kagurguram ti kaya nayat mo? Inalilaw nak na iti nga babae? Ano ti kahit mga sawen, Paul? Diyak impagarup, Dad. Nga ti nga langlangana. Nga kunamlan no kay iniswente iti Facebook. Nga kunamlan no saan nga makabuong iti pinggan. Kunamlan no kadaldalos. Ha? Ni Divina? Api nga minexpectarim nga nadalos. What do you mean, Dad? Did you know? Did I know what? At dagaya min anak na iti kinabalasang, Dad. Ngim awan kin kuwa na, at iti lalaki nga nakasikog kin kuwa na, hindi. Yeah, amok da ita. What? You knew? You knew? When? Amok? Akit ti amok akit amumat? Dinamag ko kayong kaiti no, amumon, ti kinatao ni Divina. Kaya nag-imbestigar ka ako na. Yes, Dad, but saan kumit ka na? Di kayat mo asawen? Itam lang na amuan nga adda anak na kinabalasang ni Divina? Yes, Dad. Yes. All I thought, she was a virgin. No kasta. Inalilaw na ka. Yes, Dad. Saan lang nga data tinasakit? Malaksid ka niya kadapi sa baling nga boyfriend na iti abroad. Anya? Naka-inosente ti langanak yung panagarwat na iti social media. Ngayon pamarang na laing gayam. Nga sabsabali isuna. Nga saan na nga kapadpada ni manang ng Agnes. Nga no agarwat kat malasin nga nagarawa babae. Ha? Dita ka nga nagbidot, Barok. Ha? Dad? Dita ka nga nagbidot. Agpaiso nga sabali ti panagar-arwat ng agkabsat. Mas liberated nga amang ni Agnes. Ngem, napanek-nekak idi honeymoon mi. Nga siyak ti damo alalaki nga nakatagikwaking kwa na. What? That's impossible, Dad. Dahil ti pudno anak ko. Saan nga gaputa kasi ti panagar-arwat ni Agnes? Ket narugitan na babae. Saan nga gaputa? Inosente ti panagar-arwat ni Divina. Isunti na dalos. Dayta tinapanek-nekak. What? No, narugit mo ta babae ni Agnes. Ti asawam, Dad. Saan, Barok? Saan? Nasaya at ti Agnes. Iso nga agyaman na king kata na iliklikak kini Divina. No, Dad, no. Saan mo may bakatikas na, Dad? Itapay ta nakad-adon tinagastos ko. Itapay ta nakad-adon tinaited ko nga kwarta kin Divina. Ha? Kasano ka ado, Barok? Adon na, Dad, adon. Ginasod-gasod aribo nga pisos. Api nga min ngayon ikam. Gagangilain ka dumawat, Dad. Idi pala data di Hawaii nagadun tinadawat na kanya. Kiturin madda kayo. Idi da kayo kin Divina. No. Saan ko pulos nga inik ka ni Divina, Barok? Ha? Di mawat kanya. Ngayon saan ko na? Ano kaya't na nga talaga't makaumay di Hawaii? Ikasar ko nga umuna. She can have anything she wants. No addan to ni di Hawaii. Iso ngay manugot idi ni Divina nga kalay sa kami. But then, this happened. Dimteng ka. Namamok ti Agnes. Even Agnes, sana pulos nga dimaw dawat ti kwarta kanyak, Barok. Oh, no. Saan nga pudno tayo ta, Dad? Saan nga pudno tayo ta? Barok, agkalma ka laing. Dad, api nga kastoy. Api nga nalilaw na ni Divina. Di tayo amo. Ti pasamak, Barok. Di tayo amo ti gasat tayo. Saan siguro nga ni Divina ti kagasat mo? Iso nga awatem ko man ti amin. No, Dad, no.
No. Saan mo nga ibagatay tanan? Saan mo nga ibagatay tanan? Saan mo ibagat kas tanan? Don't tell me that Agnes is a virgin. Naitatipod mo dan. She was a virgin. When, Barok? No, Dad, no. Oh, Barok, agtala ka, Barok. Ad-adan ti panakadepress ni Paul nga anak ko kasi yung hindi makasubli kami dito Hawaii nga madaman nga ilaklakad ko ti papeles ni Agnes. Masansan meten ti panaginom iti arak ti anak ko kasi yung nakasla perperjen na meten ti biyag na gapoy tinapasamak nga pananganlilaw ken kuana ni Divina. At siyempre bilang ama problema ti anak kong. Di makadakes kasi yung gaputa dakkel ti gura na ken ni Divina iramraman na moten ti bunga angkan na. Ibaga na moten nga saan ko kano nga papaumayen dito'y Hawaii ni Agnes nga kabsat ni Divina. Ni Agnes nga asawa. Gadda ito iti problema kasi yung awan met ti amo kabasol ko, awan met ti amo kabasol ni Agnes nga asawa, no apay nga iramraman ni Paul nga anak ko, itigura na kay ni Divina nga nang loko king kuana. Balakadan dakman no anyat aramidek, tapno na di kasta ket maurnos ko ti amin. Nga saan ko mga guraen ni Paul ti asawak nga ni Agnes gapulaing takabsat na ni Divina. Alam, palakadan dak kumakit tulungan dak. Dahil ito nga ro, di paggibusan ti surat ko kasinyong kat sapi kumata at dahil tinaibati na nga adal liwliwakin pagsarmingan ti biyag kadagiti padak nga dimgeg ka nagbuya. More power to your program and God bless everyone. Thank you so much Manong Macario ti panangiburay mo kada kami diti pakasaritaam dahil kunam nga adda na ibati na ko mga adal ket pudno launay nga adda na ibati na nga adal kada kami nga nakaammo kada ti nga istoryam nga saan amin nga virgin ket ano ko na ta napagasata anati ko na ni sino na yung mga dayayan? Ni Myla Singpet, bakit ako at the age of 28 years old na virgin, sinuktan dakmat lata? Isorti ko na ako, 28 years old, medyo, ano dayayan, medyo kasapulan at rehit-rehit days. Alright, ayan, dito nga ro, di pakasalitaan ni Manong Macario. Thank you kadati nasurok 400 viewers tayo mga kasin. Thank you kadati nag-share.